alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya social media r bái bondú ól, mashallah. E soya. Arakan National Defense Force, ANDF, Doctor Yunus sáb. Hotá no buzó, ó dada aró sullú goi, ó bútore de házar dhoóñr gorí di aró sullú goi, ó ibá esposto gorí di. Dica gorí, sogóre dica gorí gúrai aró soóna. Te ehón itará kisúdin age yó alliance malliance hoi Mukhayyam kemfot héda dúka to bout goijjé. Te ibá Doctor Yunus sáb, ar uggúa Zamai Yunus buli hoór, ar uggúa Dil Muhammod. Yá Ruáingga nojuwan zun, ŋá kaka ŋáttu dóri dóri yá Mog bagiye zorar, beggún itará fathai de. Yar age aró siye fathail. Hoyek gurufe fathail de nojuwan beggún eçe tol maijja, thal maijja. E tol maijja, thal maijja beggúnore yá zorar diya, búta horot di zorar de bóle doo diyé de no. Hone? Terrorist Mog bagi. Itará millotolla háir goijjé de né? Náki Mukhayyam kemfor moidde ekkán alliance malliance hoiyóre ziyán rasta dóijjil, ettehad mettehad hoi, náki nuwa héda dúka Ruáingga nojuwannún thani thaniyóre uikká loi zaibólla Arasare maharum gora foredde. Te itará labot no hosarat? Hosarat. Itará hosara mani Ruáingga hosara. Ruáingga hosara mani nojuwan hosara. To nojuwanún hosarat félaiye hára? Ei ANDF, ortát Arakan National Defense Force. Ún hára? Doctor Yunus. To Mastor Nur Salam sáb ibát nái abar. Mastor Nur Salam sáb ibát nái. Manúic únore tuwó dóro, búta horot diyére zedún manúic yá zora báiye. To Doctor Yunus, añí yar age yó hoiyí, to bura manúic ibá gúrer, Doctor Yunus hoódde ibá. Ibá ki koumor millotor muhábbot gúrer de? Cec boiyocot náki dhum mari gum átá loibolla? Loiyé niya? Hoddin age hoiyé yá. Añára hotá hoói di, nomás fori age. Nomás fori boi mosollat boiyí. Kissú tosbí tahalil gorí. Suk dunuwa bondó gorí. Kissúkkon báfi yar fore hañdi munajat gorí. Tarfor Allar hañsé foriyad gorí, Allah, endilla hékmot siyasot dan goró, ziín millotolla borabor fito. Hotá no buzó? Hoói de hotá iín bifole no za. Tikkán obostán, yá dekó to. Te itarar plan asíl de ki, Mukhayyam kemfot ettehad ettefak hoi, ui nojuwan dóron. Arasar hóbor giri goró. Ar Ruáinggar nojuwan un dóri, biyagún militerit fathon. Fura Arkan to Mog bagittú loi óiye. Un to abar tole tole Mog bagi yó. Mog bagittú loi óiye, tóile ehón ek sáidottú Ruáinggar nojuwan un maraibo, o sáidottú zalem Buddhist gorment hótom gorai, o sáidottú Mog bagire kómotar mosnodot buwaibo. Yá céc boiyocot ai dhum mari gum átá loiyé no olo, hone Doctor Yunus hoódde ibá. Manúic beci bedhíkka manúic un, beci rok théra unor. Furana kúni to. To nuwa ham ki goríbo de, kúnor ham goríbo de. Inore somman goillé zai, no goillé. Etalla ekkán kilibot hétab goijjí Mastor Nur Salam sáfore. Sosommane. Hoito koumor millotor filottú bidai loi zogói. Zodi no zor, tóile Arasar tonzim zibá sibar matahát zaiyóre ham gorógoi, tuáñr somman, tuáñr sit alada. Millote tuáñre selut goríbo. Tóu zodi no faror, tóile tingula noiddo no zon bag no goijjó. Ruáinggar fainal kéla cúru. Ruáinggar yá fainal kéla abar cúru yá. Ki ar yá maçot asé de hon? Arasa asé de Mog bagi. Buddhist gormentor kómota céc. Ŋá kaka ŋá dohól goron mani céc. Tóile yá Ruáinggar céc dóra. Ruáinggar yá céc dóra. Etolla yar agor kilibot hoiyí ibá Ruáinggar céc dóra. E dóra ibát abar zodi eçe tingula dór óile, tóile millote tuáñrare kóma no goríbo. Millote tuáñrare kóma no. Ei ze zara video conference goijjíla, zib zontu, zun asós, Mulak daktor sóho. Mulak daktor sino né? Hubáib. Mulak daktor sóho. Zedúne video conference goijjíla, un biyagún zinis yíanot hissá loiyó. Honnán? Ruáinggar nojuwanore ziya horot di diyóre zorar Mog bagiye zinis yíanot hissá loiyó tuáñra. Kiyá? Arasa maro, Arasa dóro, Arasa hótom gora foredde tuáñrattú. Arasa maro, Arasa dóro. Hé? Yá Arasa dóijjo de, Arasa hótom goijjó de, náki nizor fun nize maijjó de? Boin futol. Beçain, siyasot goródde, millotoré gorok gorí tin gula didi. Ó dhahaitol, ín no goillé keén óibo? Ei, ó dhahaitol, ín no goillé keén? Ki goillí diya? Am ó gel, sal ó gel. Edún Ruáingga nojuwan, biyagunor iya Mog bagir átot moidde felai, búta horot di zorat diyes, gono hobor dere diya. Há? Tuáñrar Allah hoó hedayot gorouk, zodi hedayot tuáñrar tokdir mukaddarot nái de óile, beci zilloti ar beizzotir sáte tuáñrar moot gorouk Allah pake. Duniya aherot dui jahanot tuáñrare zilloti gorouk Allah pake. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goriba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.